Payïr Corintios, 7-ür jalja. Ukhamasti munat jilatanaka, Diosan taqi aka arsutanakapax jiwasatakiwa. Ukatpï taqi kunatix q'añuchkistaspa ukat jithiqtañasaxa. Ukatsti janchisäna, ajayusansa, q'uma sarnaqañasaw wakisi. Diosar axsart'asasti q'uma jakäwi jikxatañatak ch'amachasiñäni. Chuymanakamaruy uskt'asipxita, janiw khitirus jan chiqapar uñjapkti, janirakiw khitirus kuna jan walsa lurapkti, khitirus inaki irnaqayasipkti. Aksti janiw jumanakar jisk'achañatak sapksmati, ni sapxsmawa, jakañatakisa jiwañatakis jumanakax nanakan chuymaxankapxtawa. Jumanakar qhana arumpi arsuñaxaw utjitu. Wali kusisiñaw jumanakat utjarakitu. Taqi t'aqhisiñanakax taypinsti, ch'amañchataw uñjasta. Kusisiñan phuqt'ataw uñjasirakta. Macedoniar purinipkta ukat aksarux janipuniw samarapkti. Jan ukasti, taqi chiqan jan walt'añanakan uñjasipxta. Ch'axwañanakaw nanakar muyuntapxitu. Chuyma manqhansti axsarañaraki. Ukampis ch'ama thayjtatanakar ch'amañchir Diosax, Titon purinitapampiw ch'amañchapxitu. Janiw jupan purinitapampikiti, jan ukasti jumanakat yatisaw chuymachasipxarakta. Jupasti nanakar uñjañ munapxatamat parlapxitu. Nayat llakisipxatamat yatiyapxarakitu. Taqi ukanak yatisax juk'ampiw kusista. Qillqanipksma ukampitix llakisiyapxsmaxa, janiw ukat jichhax llakiskti. Uka qillqatan mä juk'apacha jumanakar llakisiyatap uñjasax nayax llakisirakïyätwa. Jichhasti kusistwa. Janiw llakisitanakamatti, jan ukasti uka llakisiñaw Diosarux irpkatapxtam. Uka llakisiñax Diosan munañaparjamänwa, ukhamasti nanakax janiw kuna jan walsa lurapksmati. Diosan munañaparjam llakisiñax qhispiyasiñ utjayi. Janiw kunat llakisiñas utjkiti, ukampis akapachan llakisiñapax jiwañ utjayi. Jumanakan llakisitamax Diosan munañaparjamänwa. Kunanaktix utjayki uk uñjapxam, jumanakarux wal amuytatayapxtam. Ukatsti nayar arxatañ chuym churapxtam, q'aphisiyapxtamwa, axsarañ chuyma utjayapxaraktam. Ukatsti nayar uñjañ munapxarakïyätaxa. Nayat arxatasisasti, juchanirux mutuyapxtawa. Taqi ukanakampisti, jumanakan jan kuna juchanïpxatam uñacht'ayi. Ukhamasti kunapachatix uka qillqat apayanipksma ukkhasti, janiw nayax chuyma usuyir jaqit lup'isa qillqankti. Janirakiw chuyma usuchjat jaqit lup'isas qillqankti. Jan ukasti, Diosan nayraqatapan nanakat llakisipxatam uñachayañatakiw qillqanipxsma. Ukat nanakax chuymachat jikxatasipxta. Titox wali kusisitawa, taqi jumanakaw machaq ch'amañchäwi juparux churapxtaxa. Ukasti nanakarux juk'ampi kusisiyapxitu. Nayax jumanakat kusisitax Titor yatiyta, uk sasax janiw pantjaskti. Jan ukasti, kuntix jumanakar sapkäyäsma, ukax chiqawa. Titor sapkta ukas chiqarakiwa. Nanakax jumanakat wal kusisipxta. Jupasti jumanakar walpun munasipxtam. Jumanakan jaysasirïtanakam amtasisa, wal yäqañamp jupar katuqapxatät ukatsa. Nayasti jumanakar taqi chuyma alkatasitaxat wal kusista.